여러분 다시 이렇게 한 주일 만에 뵙게 돼서 무척 반갑습니다. Sekali lagi, saya sangat senang bisa berjumpa dengan Bapak Ibu semua seperti ini. 은혜로운 찬양과 또 기도해 주신 두 분께 감사를 드립니다. Terima kasih juga untuk Bapak Franklin Dumais dan Ibu yang sudah memimpin pujian dan juga sudah berdoa. 오늘은 21번째 요한계시록 공부하는 시간입니다. Malam hari ini adalah malam atau pertemuan yang ke-21 untuk seminar Kitab Wahyu ini. 오늘은 여섯째 나팔과 다섯째 나팔, 여섯째 나팔 불 때 일어나는 사건을 함께 살펴보도록 하겠습니다. Dan malam hari ini kita akan belajar khususnya peristiwa-peristiwa yang terjadi ketika sangkakala kelima dan keenam ditiup. 오늘 함께 읽을 성경 말씀 분량이 상당히 좀 많은 것 같습니다. Dan khususnya ada banyak sekali ayat-ayat yang kita akan baca malam hari ini. 요한계시록 8장 13절에서 9장 21절까지 말씀을 다 같이 함께 읽어주시기를 바랍니다. Mari kita baca bersama-sama dari Wahyu pasal 8 ayat 13 sampai pasal 9 ayat 21. 1, 2, 3. Lalu aku melihat, aku mendengar seekor burung nasar terbang di tengah langit dan berkata dengan suara nyaring, "Celaka, celaka, celakalah mereka yang diam di atas bumi oleh karena bunyi sangkakala ketiga malaikat lain yang masih akan meniup sangkakalanya." Lalu malaikat yang kelima meniup sangkakalanya dan aku melihat sebuah bintang yang jatuh dari langit ke atas bumi dan kepadanya diberikan anak kunci lubang jurang maut. Maka dibukakannya pintu lubang jurang maut itu, lalu naiklah asap dari lubang itu bagaikan asap tanur besar, dan matahari dan angkasa menjadi gelap oleh asap lubang itu. Dan dari asap itu berkeluaranlah belalang-belalang ke atas bumi, dan kepada mereka diberikan kuasa sama seperti kuasa kalajengking di bumi. Dan kepada mereka dipesankan supaya mereka jangan merusakkan rumput-rumput di bumi atau tumbuh-tumbuhan ataupun pohon-pohon, melainkan hanya manusia yang tidak memakai meterai Allah di dahinya. Dan mereka diperkenankan bukan untuk membunuh manusia, melainkan hanya untuk menyiksa mereka 5 bulan lamanya. Dan siksaan itu seperti siksaan kalajengking apabila ia menyengat manusia. Dan pada masa itu orang-orang akan mencari maut, tetapi mereka tidak akan menemukannya. Dan mereka akan ingin mati, tetapi maut lari dari mereka. Dan rupa belalang-belalang itu sama seperti kuda yang disiapkan untuk peperangan. Dan di atas kepala mereka ada sesuatu yang menyerupai mahkota emas, dan muka mereka sama seperti muka manusia. Dan rambut mereka sama seperti rambut perempuan, dan gigi mereka sama seperti gigi singa, dan dada mereka sama seperti baju sirah, dan bunyi sayap mereka bagaikan bunyi kereta-kereta yang ditarik banyak kuda yang sedang lari ke medan peperangan. Dan ekor mereka sama seperti kalajengking dan ada sengatnya, dan di dalam ekor mereka itu terdapat kuasa mereka untuk menyakiti manusia 5 bulan lamanya. Dan raja yang memerintah mereka ialah malaikat jurang maut. Namanya dalam bahasa Ibrani ialah Abaddon, dan dalam bahasa Yunani ialah Apollyon. Celaka yang pertama sudah lewat, sekarang akan menyusul 2 celaka lagi. Lalu malaikat yang keenam meniup sangkakalanya, dan aku mendengar suara 4 tanduk mesbah emas yang di hadapan Allah. Dan berkata kepada malaikat yang keenam yang memegang sangkakala itu, "Lepaskanlah keempat malaikat yang terikat dekat sungai besar Efrat itu." Maka dilepaskanlah keempat malaikat yang telah disiapkan bagi jam dan hari, bulan dan tahun, untuk membunuh 1/3 dari umat manusia. Dan jumlah tentara itu ialah 20.000 laksah pasukan berkuda. Aku mendengar jumlah mereka. Maka demikianlah aku melihat dalam penglihatan ini kuda-kuda dan orang-orang yang menungganginya. Mereka memakai baju sirah, merah api dan biru dan kuning belerang warnanya. Kepala kuda-kuda itu sama seperti kepala singa, dan dari mulutnya keluar api dan asap dan belerang.
Oleh ketiga malapetaka ini dibunuh sepertiga dari umat manusia, yaitu oleh api dan asap dan belerang yang keluar dari mulutnya. Sebab kuasa kuda-kuda itu terdapat di dalam mulutnya dan di dalam ekornya. Sebab ekornya sama seperti ular, mereka berkepala dan dengan kepala mereka itu mereka mendatangkan kerusakan. Tetapi manusia lain yang tidak mati oleh malapetaka itu tidak juga bertobat dari perbuatan tangan mereka. Mereka tidak berhenti menyembah roh-roh jahat dan berhala-berhala dari emas dan perak, dari tembaga, batu dan kayu yang tidak dapat melihat atau mendengar atau berjalan. Dan mereka tidak bertobat daripada pembunuhan, sihir, percabulan dan pencurian. Amin. 아멘. 네, 오늘은 다섯 번째 천사와 여섯 번째 천사가 나팔을 불 때 일어나는 사건들을 자세히 살펴보도록 하겠습니다. Jadi malam hari ini kita akan melihat dengan secara detail peristiwa-peristiwa yang akan terjadi saat sangkakala kelima dan keenam ditiup. 다섯째, 여섯째, 일곱째 나팔, 세 나팔은 세 가지 화를 의미합니다. Jadi sangkakala kelima, keenam, ketujuh ini mengartikan tiga celaka. 하늘을 나는 독수리가 화가 있으리로다라고 외치는 그러한 말씀이 13절에 있습니다. Dalam ayat 13 dikatakan bahwa seekor raja wali di langit berseru celaka, celakalah, celakalah mereka yang diam di atas bumi. 다섯째, 여섯째, 일곱째 천사가 나팔을 불 때 일어나는 그 사건들이 각각 화라는 말씀입니다. Jadi tiga malaikat yang meniupkan sangkakala kelima, keenam dan ketujuh itu akan mendatangkan celaka, celaka dan celaka. Ada tiga celaka. 첫째와는 다섯째 나팔이 불 때 일어나는 사건입니다. Ketika sangkakala kelima ditiup, muncullah celaka yang pertama. 황충의 화입니다. Itu adalah celaka belalang. 그리고 여섯째 천사가 나팔을 불 때 둘째 화가 시작합니다. Dan ketika malaikat kedua meniup sangkakala keenam, muncullah celaka yang kedua. 이것은 동서 전쟁을 가리킵니다. Ini merujuk kepada perang timur dan barat. 일곱째 천사가 나팔을 불 때 셋째 화가 시작합니다. Dan ketika malaikat ketujuh meniup sangkakala ketujuh, dimulailah celaka yang ketiga. 일곱 대접 재앙을 가리킵니다. Ini merujuk kepada 7 cawan malapetaka. 이처럼 이 세 나팔은 화로서 일어날 사건들입니다. Jadi 3 macam celaka seperti ini ketika ketiga sangkakala ditiup. 첫 번째 화가 황충의 화입니다. Dan celaka pertama adalah celaka belalang. 둘째 화는 동서 전쟁입니다. Celaka kedua adalah perang timur barat. 세 번째는 일곱째 대접 재앙입니다. Dan celaka ketiga adalah 7 cawan malapetaka. 이제 좀 더 구체적으로 이 세 가지 화에 대해서 살펴보겠습니다. Sekarang mari kita melihat lebih detail lagi tentang 3 celaka ini. 첫째 화는 요한계시록 9장 1절에서 11절까지 기록되어 있습니다. Celaka pertama itu dicatat dalam Wahyu pasal 9 ayat 1 sampai 11. 황충이 하나님의 인을 맞지 않은 사람들만 해치는 것입니다. Dikatakan bahwa belalang-belalang itu hanya akan menyiksa orang-orang yang tidak memiliki meterai Allah. 5달 동안 괴롭힘을 당할 것이라고 말씀하고 있습니다. Dikatakan bahwa mereka akan disiksa 5 bulan lamanya. 이것이 바로 황충의 화입니다. Inilah yang dimaksud dengan celaka belalang. 그 대상은 하나님의 인을 맞지 않은 사람들입니다. Dan orang-orang yang akan disiksa oleh belalang-belalang ini adalah mereka yang tidak memiliki meterai Allah. 짐승의 표 666 인을 맞은 사람들만 골라서 해치게 됩니다. Jadi mereka hanya akan memilih orang-orang yang tidak memiliki meterai Allah.
하나님의 은혜를 맞은 사람들은 이 황충의 해를 당하지 않습니다. Sedangkan orang-orang yang tidak yang memiliki meterai Allah, mereka tidak akan mengalami penyiksaan oleh belalang-belalang ini. 오늘 우리가 살펴볼 이 세 가지 화는 성도들에게는 임하지 않는, 하나님의 은혜를 맞지 않는 사람들에게만 당하는 그런 재앙임을 여러분들이 먼저 아시기를 바랍니다. Jadi perlu diketahui bahwa tiga celaka ini adalah tiga celaka yang tidak akan dialami oleh umat Allah, yaitu umat yang memiliki tanda atau meterai Allah. 이제 여섯째 나팔이 불려질 때 둘째 화가 시작이 됩니다. Dan ketika sangkakala ke-6 ditiup, terjadilah celaka yang kedua. 이것을 동서전쟁이라 그렇게 우리가 표현해 볼 수가 있습니다. Ya, kita bisa menyebutnya sebagai perang timur dan barat. 요한계시록 9장 12절에서 21절까지의 말씀입니다. Ya, itu terdapat dalam Wahyu pasal 9 ayat 12 sampai 21. 제단불에서 한 음성이 들립니다. Dikatakan suatu suara keluar dari keempat tanduk mesbah emas. 유브라데 강에 결박한 네 천사를 놓아주라는 음성이 들립니다. Yang berbunyi, lepaskanlah keempat malaikat yang terikat dekat sungai besar Efrat itu. 그러자 마병대에서 나오는 불과 연기와 유황으로 말미암아 사람 3분의 1이 죽는 그런 재앙이 임하게 됩니다. Sehingga terjadilah celaka yang membunuh sepertiga orang dengan api, asap, dan belerang yang berasal dari pasukan tentara. 이것이 두 번째 화입니다. Ini adalah celaka yang kedua. 그 다음에 일곱째 나팔이 불려질 때 세 번째 화가 임하게 됩니다. Dan ketika sangkakala ke-7 ditiup, terjadilah celaka yang ketiga. 일곱째 천사가 나팔을 불 때 일곱 대접 재앙이 쏟아집니다. Ketika sangkakala ke-7 ditiup, maka 7 cawan malapetaka ini ditumpahkan. 요한계시록 16장 1절에서 21절까지 그 내용이 기록되어 있습니다. Itu bisa kita lihat di dalam Wahyu pasal 16 dari ayat 1 sampai 21. 천사들이 일곱 대접 재앙을 땅에 쏟아붓습니다. 7 malaikat mereka menumpahkan 7 cawan malapetaka ini ke atas bumi. 짐승의 표를 받은 사람과 짐승의 왕자의 하나님의 진노가 쏟아집니다. Murka Allah ditimpahkan atas mereka yang menerima tanda binatang itu dan atas takhta binatang itu. 인류 최후의 전쟁 아마겟돈 전쟁이 일어납니다. Dan akan terjadi perang terakhir di muka bumi ini, yaitu perang Armageddon. 땅이 흔들리는 지진과 하늘이 무너지는 그런 천재지변이 일어나게 됩니다. Suatu peristiwa yang sangat menakutkan di mana langit dan bumi akan goncang. 일곱째 천사가 나팔을 불 때 일곱 천사들이 일곱 대접 재앙을 지상에 쏟음으로 일어나는 사건들입니다. Jadi inilah peristiwa yang terjadi ketika 7 malaikat meniup 7 sangkakala dan ke-7 malaikat menumpahkan 7 cawan malapetaka ini. 이것이 마지막 세 번째 재앙입니다. Ini adalah 3 celaka terakhir yang akan terjadi. 자, 이제 조금 더 다섯째 나팔을 불 때 일어나는 사건들을 자세하게 살펴보겠습니다. Mari kita melihat peristiwa-peristiwa yang terjadi ketika malaikat kelima meniup sangkakalanya. 계시록 9장 2절에 1절에 누가 나타납니까? Ketika malaikat kelima meniup sangkakalanya, apakah yang muncul? Siapa yang muncul? 하늘에서 떨어진 별 하나가 등장합니다. Dikatakan bahwa muncul sebuah bintang jatuh dari langit. 별은 하나님의 사자이며 하늘에서 떨어진 별은 타락한 천사 사탄을 가리킵니다. Bintang adalah utusan Tuhan dan bintang yang jatuh dari langit adalah malaikat yang telah jatuh atau setan. 무저갱이 열려지면서 황충이 나옵니다. Ya, waktu itu muncul belalang-belalang. 자, 이 황충이 하는 일은 어떤 일인지 4절, 5절에 기록되어 있습니다.
Dan dalam ayat 4 dan 5 kita bisa tahu apa yang menjadi tugas dari belalang-belalang ini. 5달 동안 하나님의 인을 맞지 아니한 사람들만 해치게 되는 그러한 재앙입니다. Dikatakan bahwa tugas mereka adalah menyiksa manusia yang tidak mempunyai materai Allah selama 5 bulan. 황충은 메뚜기의 일종입니다. Jadi ini semacam belalang. 1866년 메뚜기 떼가 알제리아를 습격한 후 20만 명이 기근으로 죽은 사건이 있었습니다. Dikatakan bahwa pernah sekitar 200.000 orang meninggal karena kelaparan setelah kawanan belalang menyerang Aljazair pada tahun 1866. 요한계시록 16장에 요한계시록에 등장하는 오늘 본문에 등장하는 황충은 이런 황충이 아닙니다. Tetapi celaka yang terjadi dalam pasal 4 ayat 4 dan 5 itu tidak sama seperti yang terjadi di Aljazair ini. 황충으로 인한 고통을 5절 6절에 기록하고 있습니다. Dan dikatakan bahwa seperti apa siksaan dari belalang-belalang ini bisa kita lihat dalam ayat 5 dan 6. 죽고 싶어도 마음대로 죽지 못합니다. Dikatakan bahwa orang mencari maut tetapi tidak mendapatkannya. 5달 동안을 이 황충의 화로 인하여 사람들이 지옥의 고통을 경험하게 될 것입니다. Jadi selama 5 bulan orang-orang akan mengalami penderitaan neraka. 7절에서 10절까지 보면은 황충의 모양을 자세하게 기록하고 있습니다. Di dalam ayat 7 dan 10 di situ dijelaskan seperti apa bentuk daripada belalang ini. 전쟁을 예비한 무기와 흡사하게 생겼음을 우리가 알 수가 있습니다. Ya, kita bisa tahu bahwa ini mirip seperti senjata yang sudah disiapkan untuk peperangan. 그들의 임금의 이름이 11절에 기록되어 있습니다. Dan dalam ayat 11 dijelaskan siapa nama raja mereka. 무저갱의 사자입니다. Disebut sebagai malaikat jurang maut. 히브리어로는 아바돈이라고 부릅니다. Di dalam bahasa Ibrani disebut Abaddon 헬라어로는 아볼루온입니다. dan di dalam bahasa Yunani disebut Apollyon. 이것이 바로 이 황충들의 대장 임금이라는 말입니다. Jadi ini adalah raja atau pemimpin dari para belalang-belalang ini. 자, 황충의 화에 대해서 좀 자세히 살펴봅니다. Sekarang mari kita melihat lebih detail lagi tentang celaka belalang ini. 황충이 올라오는 무저갱이라는 곳은 어떤 곳입니까? Kalau begitu tempat apakah jurang lubang maut, tempat keluarnya belalang ini? 누가복음 8장 26절에서 31절까지를 보면은 귀신들의 초소라고 부릅니다. Di dalam Lukas pasal 8 ayat 26 sampai 31 di situ bisa dijelaskan bahwa lubang ini adalah tempat roh-roh jahat. 계시록 11장 7절과 17장 8절 보면은 무저갱으로부터 올라오는 짐승이 있습니다. Di dalam Wahyu pasal 11 ayat 7 dan 17 ayat 8 di situ dijelaskan bahwa ada binatang yang muncul dari jurang maut ini. 요한계시록 20장 11절과 3절을 보면은 사탄을 결박하여 가두는 곳이 바로 무저갱이라고 말씀하고 있습니다. Dan di dalam Wahyu pasal 20 ayat 1 dan 3 di situ juga ada tertulis bahwa tempat ini adalah tempat mengikat setan. 이 무저갱이라는 단어는 끝이 없는 구덩이라는 뜻입니다. Jadi lubang jurang maut ini artinya adalah lubang yang tanpa batas. 귀신들에 갇혀 있는 곳이 바로 무저갱입니다. Tempat roh-roh jahat diikat, dikurung. 무저갱에서 올라오는 황충의 정체는 무엇입니까? Dan apa identitas belalang yang keluar dari jurang maut ini? 마지막 때 세상에 나와 역사할 귀신의 때를 가리킵니다. Mereka adalah segerombolan roh-roh jahat yang akan keluar dan bekerja di dunia pada hari-hari terakhir. 자, 이들은 사람을 어떻게 괴롭힙니까? Dan bagaimana mereka akan menyiksa manusia? 5달 동안을 하나님의 입 맞지 않은 사람들만 골라서 괴롭힙니다. Dikatakan bahwa selama 5 bulan mereka akan menyiksa orang-orang yang tidak mempunyai materai Allah. 사람은 영과 혼과 몸으로 구성되어 있습니다. Manusia terdiri dari roh, jiwa, dan tubuh. 인간을 영적으로 즉 종교적으로 또 혼적으로 사상적으로 육체적으로 귀신에게 사로잡혀
괴롭힘을 당할 것을 말씀하고 있는 것입니다. Ayat ini menjelaskan bahwa manusia dapat dirasuki oleh roh-roh jahat dan disiksa secara agama, ideologi, dan juga secara fisik. 우리는 지난주에 첫째 나팔에서 넷째 나팔까지를 살펴보았습니다. Minggu lalu kita sudah melihat bersama-sama sangkakala yang pertama sampai keempat. 첫째, 둘째, 셋째 나팔은 3차 세계대전 핵전쟁임을 설명해 드렸습니다. Saya sudah menjelaskan bahwa ketika sangkakala pertama sampai ketiga ditiup, itu merujuk kepada perang nuklir yang akan terjadi. 땅과 바다와 강과 물샘들의 3분의 1이 파괴되는 그런 무서운 사건입니다. Jadi dikatakan bahwa akan terjadi sebuah bencana alam yang sangat luar biasa di mana air-air akan pecah dan akan memenuhi bumi. 핵전쟁이 아니면 그런 무서운 일이 불가능하죠. Jadi hal-hal seperti itu tidak akan terjadi kalau bukan perang nuklir. 그래서 첫째, 둘째, 셋째 나팔은 핵전쟁을 가리킵니다. Jadi sangkakala pertama, kedua, dan ketiga ini merujuk kepada perang nuklir. 넷째 나팔은 핵겨울임을 설명해 드렸습니다. Jadi saya sudah menjelaskan bahwa ini adalah merujuk kepada perang nuklir. 핵전쟁이 만약에 일어난다면은 핵겨울은 자동적으로 그 다음에 이어지게 됩니다. Saya sudah menjelaskan bahwa ketika perang nuklir terjadi, maka itu akan berlanjut dengan musim dingin karena perang nuklir. 해와 달과 별의 빛이 3분의 1이 침을 받는다. 즉 빛을 발하지 못한다는 그러한 말씀이 있었습니다. Dan juga dijelaskan bahwa ketika terjadi perang nuklir, maka cahaya bulan, matahari itu tidak akan maksimal, hanya akan hilang sepertiganya. 핵전쟁으로 말미암아 그 핵겨울이 일어나게 되면은 햇빛과 달빛과 별빛이 지상에 그대로 다 내려올 수가 없습니다. Ya, ketika terjadi perang nuklir, maka akan terjadi musim dingin karena nuklir ini, sehingga sinar matahari tidak akan sampai ke bumi. 핵겨울이 오게 되면은 상당 기간 동안에 이 대기 기온이 대기 기온이 9도 가량 떨어진다는 것을 지난주에 설명해 드렸습니다. Dan minggu lalu saya sudah menjelaskan bahwa ketika ini terjadi dalam kurun waktu yang lama, maka suhu bumi rata-rata akan menjadi 9 derajat saja. 1도만 떨어져도 높아지거나 떨어져도 엄청난 자연재해가 일어나게 됩니다. Jadi kita bisa mengetahui bahwa kalau suhu bumi ini bisa turun atau naik 1 derajat saja, maka itu akan terjadi malapetaka yang sangat-sangat menakutkan. 자, 이런 일들이 핵전쟁으로 말미암아 그 후유증으로 발생한다는 것이 바로 넷째 나팔임을 지난주 설명해 드렸습니다. Dan minggu lalu saya sudah menjelaskan bahwa dampak daripada perang nuklir ini itulah yang terjadi ketika sangkakala keempat ditiup. 다섯째 나팔은 황충의 화입니다. Dan kita masuk kepada malapetaka yang kelima, yaitu malapetaka belalang. 황충은 무저갱에서 올라오는 귀신들입니다. Mereka adalah roh-roh jahat yang keluar dari lubang jurang maut. 하나님의 인을 맞지 않는 사람들만 괴롭히는, 그것도 5달 동안 괴롭히는 그런 재앙입니다. Suatu malapetaka di mana mereka akan menyiksa selama 5 bulan orang-orang yang tidak memiliki meterai Allah. 어떻게 그런 일이 가능할까 하는 생각을 가져봅니다. Ya, saya juga berpikir bagaimana mungkin hal ini bisa terjadi. 핵전쟁이 만약에 일어난다면 충분히 일어날 수 있는 일입니다. Tapi ya sekali lagi, kalau terjadi perang nuklir, maka hal ini benar-benar sangat mustahil, sangat mungkin terjadi. 전쟁이 일어나면은 그 군인들만 죽고 부상하는 것, 군인들만 죽는 것이 아닙니다. Ketika perang terjadi, yang meninggal itu bukan hanya para tentara prajurit saja. 민간인들에게 주어지는 그 피해가 더 크다는 것을 우리가 기억해야만 합니다. Ya, kita harus ingat bahwa biasanya rakyat sipil akan lebih mengalami dampaknya.
전쟁으로 말미암아 많은 군인들이 전사하거나 부상을 입게 됩니다. Karena peperangan akan banyak sekali prajurit-prajurit yang akan mati dan mengalami cedera. 그들의 부모, 또 그들의 아내들, 그들의 가족, 그들의 자녀들 정신적으로 얼마나 큰 충격을 받게 되겠습니까? Bukan hanya cedera fisik, tetapi secara kejiwaan. Orang tua mereka, istri-istri mereka, anak-anak mereka akan mengalami gangguan mental. 그리고 이 전쟁으로 말미암는 그 공포심으로 인해서 많은 사람들이 불안에 떨게 됩니다. Dan banyak orang yang akan menjadi gelisah karena kegentaran akan peperangan yang sedang terjadi. 이건 군인들도 마찬가지죠. Jadi demikian juga dengan para tentara prajurit. 전쟁을 치르면서 사람들을 죽이게 됩니다. Ketika terjadi peperangan, maka mereka akan membunuh musuh-musuh mereka. 또 자기 동료들이 죽는 모습을 봅니다. Mereka juga akan melihat bagaimana rekan-rekan mereka mati di dalam peperangan. 그로 인한 정신적인 충격은 엄청납니다. Dan ini akan membuat satu gangguan mental yang sangat besar. 많은 군인들이 전쟁으로 말미암는 트라우마를 경험하게 됩니다. Dan biasanya banyak tentara prajurit-prajurit yang mengalami trauma melalui peperangan. 정신병에 걸리게 됩니다. Ada orang yang mengalami gangguan jiwa. 자, 3차 핵전쟁 같은 이 엄청난 그런 전쟁이 일어난다면은 그 전쟁으로 말미암는 후유증이 너무나도 크다는 것이죠. Artinya ketika terjadi perang nuklir yang sangat menakutkan ini, maka ini juga akan meninggalkan dampak atau bekas yang sangat-sangat besar. 이때 황충의 화가 일어납니다. Pada waktu itulah celaka yang kelima akan muncul, yaitu celaka belalang. 무적에서 올라오는 귀신들이 하나님의 인을 맞지 않은 사람들만 골라서 괴롭힙니다. Roh-roh yang keluar dari lubang jurang maut ini akan memilih orang-orang yang tidak memiliki meterai Allah dan menyiksa mereka. 5달 동안을 죽고 싶어도 죽지 못하는 그런 지옥의 고통을 경험하게 된다는 것입니다. Mereka akan mengalami penderitaan neraka karena meskipun mereka ingin mencari maut, tetapi mereka tidak menemukannya. 예수 믿는 사람들은 이 황충의 해를 받지 아니합니다. Tetapi orang-orang yang percaya kepada Tuhan Yesus, mereka tidak akan mengalami penyiksaan ini. 구원의 확신을 가진 성도들은 귀신이 괴롭힐 수 없다는 것입니다. Jadi orang-orang yang sudah diselamatkan ini tidak akan mungkin bisa dirasuki oleh roh-roh jahat ini. 그래서 우리는 하나님의 인을 맞아야 합니다. Oleh karena itu kita harus menerima meterai Allah. 성령의 기름 부으심을 받아야 합니다. Kita harus mengalami pengurapan daripada Roh Kudus. 성령의 인지심을 받는다면 귀신들이 우리를 괴롭힐 수 없다는 말씀입니다. Ketika kita dimeteraikan dari Roh Kudus, artinya roh-roh jahat tidak sanggup, tidak akan menyiksa kita. 이것이 바로 다섯째 천사가 나팔을 불 때 일어나는 황충의 화입니다. Jadi inilah celaka belalang yang akan terjadi ketika sangkakala kelima ditiup. 황충의 화의 소리가 보호를 받기 위해서는 어떻게 해야만 합니까? Bagaimana supaya kita bisa terlindung daripada celaka ini? 첫째로 우리는 하나님의 인을 맞아야 합니다. Pertama-tama kita harus memiliki tanda meterai Allah. 누가복음 9장 4절 다 같이 읽어 주십시오. Mari kita baca Wahyu pasal 9 ayat 4, 1, 2, 3. Melainkan hanya manusia yang tidak memakai meterai Allah di dahinya. 하나님의 인침을 받지 아니하는 사람들만 해하라는 이 말씀은 곧 하나님의 인을 맞지 아니한 사람들은 황충의 해를 받을 수밖에 없다는 말이죠. Ya, jadi hanya orang-orang yang tidak memakai meterai Allah yang akan disiksa oleh belalang-belalang ini. 우리는 이 황충의 화에서 보호하심을 받기 위해서는 성령의 인치심을 받아야 합니다. Jadi untuk bisa mendapatkan perlindungan dari celaka ini, kita harus dimeteraikan dengan Roh Kudus. 도장을 친다는 것은 소유권의 표시인 동시에 하나님께서 끝까지 책임을 지신다는 것을 의미합니다. Ini tanda kepemilikan dan sekaligus memiliki arti bahwa Allah bertanggung jawab sampai akhir. 에베소서 1장 13절 14절 다 같이 읽어 주십시오.
Mari kita baca bersama-sama Efesus pasal 1 ayat 13-14. Firman kebenaran ketika mendengar Injil keselamatan dan percaya dimeteraikan dengan Roh Kudus. 구원의 복음을 듣고 성령으로 약속의 성령으로 인치심을 받으면 이 황충이 해할 수가 없다는 말씀입니다. Jadi ketika kita sudah mendapatkan meterai Roh Kudus ini, maka kita tidak akan diganggu lagi oleh belalang-belalang ini. 오순절 성령의 충만을 받은 베드로가 예루살렘에 오던 많은 사람들에게 외친 메시지입니다. Ya, ini adalah isi dari pesan yang disampaikan oleh Petrus kepada orang-orang yang berkumpul di Yerusalem pada hari turunnya Roh Kudus. 사도행전 2장 37절 38절에 있는 말씀입니다. Ini adalah rangkuman dari Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 37 sampai 38. 회개하고 세례를 받아 죄 사함을 받고 성령을 선물로 받아야 한다고 베드로가 외쳤습니다. Ya, orang harus bertobat, memberi diri dibaptis dan menerima pengampunan dosa. Setelah itu menerima karunia Roh Kudus. 성령의 인치심을 받기 위해서는 먼저 우리 죄를 회개해야 된다는 것입니다. Untuk dimeteraikan dengan Roh Kudus, maka kita harus lebih dulu bertobat. 세례를 받음으로 죄 사함을 받아야 한다는 것입니다. Jadi dengan dibaptis kita harus mengalami pengampunan dosa. 그리하면 성령을 선물로 받게 될 것을 말씀했습니다. Dengan demikian kita juga akan menerima karunia Roh Kudus. 황충의 화에서 보호하심을 받기 위해서는 성령의 인치심을 받아야 합니다. Jadi untuk kita terlindung daripada celaka belalang ini, kita harus dimeteraikan dengan Roh Kudus. 자, 이제 여섯째 천사가 나팔을 불 때 일어나는 사건을 살펴보겠습니다. Sekarang kita akan melihat peristiwa yang terjadi ketika malaikat meniup sangkakala ke-6. 어떤 사건이 일어납니까? Peristiwa apa yang terjadi? 13절에서 15절까지 말씀을 보면은 유브라데강 전투, 즉 동서 전쟁이 일어날 것을 말씀하고 있습니다. Di dalam ayat 13 dan 15 di situ dijelaskan bahwa akan terjadi peperangan di Sungai Efrat. Ini adalah perang timur dan barat. 여러분 잘 아시다시피 이 유프라테스 강은 서양과 동양의 경계선입니다. Ya, kalau kita melihat Sungai Efrat ini adalah garis batas antara blok Eropa dan Asia. 이 유프라테스 강을 경계해서 서방과 동방 간에 전쟁이 있을 것을 예언하고 있는 말씀입니다. Jadi ayat ini menubuatkan bahwa akan terjadi perang antara blok Eropa dan blok Asia. 여섯째 천사가 나팔을 불 때 일어나는 사건은 바로 동서전쟁 유브라데스 강 전투입니다. Jadi peperangan ini disebut dengan peperangan timur dan barat atau peperangan di Sungai Efrat. 자, 놓여진 네 천사는 어떤 일을 위하여 예비된 자들이라고 15절에 말씀하고 있습니까? Dalam ayat 15 dikatakan dipersiapkan untuk apa keempat malaikat yang dilepaskan. 여기서 네 천사는 땅과 바다를 해롭게 할 권세를 얻은 하나님께서 부리시는 영물임을 요한계시록 7장 2절에서 말씀하고 있습니다. Di dalam Wahyu pasal 7 ayat 2 dikatakan bahwa empat malaikat ini adalah makhluk roh suruhan Allah untuk merusak bumi dan laut. 이 놓여진 네 천사가 어떤 일을 하게 될 것인가? 사람 3분의 1을 죽이기로 예비된 자임을 15절에 말씀하고 있습니다. Di dalam ayat 15 dikatakan bahwa mereka dipersiapkan untuk membunuh sepertiga dari umat manusia. 자, 이때 동원되는 마병대의 수는 얼마이며 또 어디서 오는 자들이라고 말씀하고 있나요? Ya, dan dikatakan berapa jumlah, mungkin bukan tentang ya, tentara yang dikerahkan dan dari mana asal mereka. 마병대 숫자가 2만만이라고 했습니다. Dikatakan bahwa jumlah tentara yang akan dikerahkan adalah 20.000 laksa. 2만만은 2억을 말합니다. Ini sama seperti 2 miliar orang. 어디서 오는 자들이냐? 16장 2절을 보면은 동방에서 오는 자라고 말씀하고 있습니다. Dari mana asal mereka? Dalam pasal 16 ayat 12 dikatakan bahwa mereka berasal dari sebelah timur.
자, 이 전쟁에 사용되는 무기의 모습에 대해서 17절에서 19절에 말씀하고 있습니다. Dan di dalam ayat 17-19 dijelaskan seperti apa senjata yang digunakan dalam perang ini. 세 단어로 설명하고 있습니다. Itu dijelaskan dalam 3 kata, 불과 유황과 연기입니다. api dan asap dan belerang. 자, 한번 여러분들이 그림들을 참고해 보시기 바랍니다. Coba perhatikan gambar-gambar ini. 자, 만약에 2000년 전에 사도 요한이 이런 모습을 환상 가운데 보았다면은 그 당시 언어로 뭐라고 표현할 수가 있었겠습니까? Ya, pada zaman itu ketika Yohanes melihat pemandangan seperti ini, kira-kira dia harus mengekspresikan dengan kata-kata seperti apa? 만약에 이런 모습을 사도 요한이 보았다면은 그가 표현할 수 있는 언어는 불과 유황과 연기라고 말할 수밖에 없었을 것입니다. Ya, kalau seandainya Yohanes melihat pemandangan seperti ini, maka yang bisa dia ekspresikan adalah hanya dengan kata api, asap, dan belerang. 뭐 대포다, 또 미사일이다, 로켓포다, 뭐 이런 말은 그 당시 없었을 테니까 불과 유황과 연기라 이렇게 사도 요한은 표현을 했던 것이죠. Jadi karena waktu itu tidak ada kata-kata seperti rudal atau roket atau misil, maka dia hanya bisa mengekspresikan dengan kata api, asap, dan belerang. 이 재앙으로 죽지 않고 남은 자들의 반응에 대해서 20절과 21절에 말씀하고 있습니다. Dan di dalam ayat 20 dan 21 dijelaskan seperti apa reaksi mereka yang tidak mati karena malapetaka ini. 그들은 회개치 않고 귀신과 우상을 섬길 것이라고 말씀합니다. Dikatakan bahwa mereka tidak bertobat, mereka menyembah roh-roh jahat dan berhala. 살인과 복술과 음행과 도적질을 회개치 않을 것이라고 말씀합니다. Dikatakan bahwa mereka tidak bertobat daripada pembunuhan, sihir, percabulan, dan pencurian. 자, 이런 엄청난 재앙을 경험했으면은 하나님 앞에 엎드려져서 회개하고 하나님 앞으로 돌아서야 될 터인데 오히려 정반대의 결과가 나타난다는 말입니다. Seharusnya manusia harus bertobat setelah mengalami malapetaka yang sehebat ini. Justru mereka semakin menjauh dari Tuhan. 이제 동서전쟁에서 좀 더 자세하게 살펴봅니다. Sekarang kita akan melihat dengan lebih jelas lagi tentang perang timur dan barat. 유브라데에 결박한 네 천사들을 놓아주라는 음성이 난 곳은 어디였습니까? Di mana terdengar suara yang menyuruh melepaskan keempat malaikat yang terikat dekat sungai besar Efrat. 하나님 앞 금단 네 뿔이라고 말씀하고 있습니다. Dikatakan bahwa dari keempat tanduk mesbah emas yang di hadapan Allah. 여러분, 단은 하나님의 자비와 긍휼이 베풀어지는 장소입니다. Mesbah adalah tempat di mana rahmat dan belas kasihan Allah diberikan. 성도들의 기도가 상달되는 곳이기도 합니다. Dan tempat dua-dua orang kudus dinaikkan. 단에서 음성이 났다는 것은 곧 하나님께서 말씀하셨다는 것입니다. Suara yang keluar dari sana itu berarti Allah berfirman kepada mereka. 하나님께서 이 일을 주관하고 계신다는 것을 의미합니다. Artinya bahwa Allah berdaulat atas hal-hal yang sedang terjadi. 여섯째 천사가 나팔을 부를 때에 동서전쟁이 일어나는데 이것은 하나님의 주권 하에서 이루어지는 일이라는 말씀입니다. Artinya ketika terjadi perang timur barat saat sangkakala ke-6 ditiup, itu semua berada di dalam kedaulatan Allah. 유브라데 강에 대해서 좀 자세하게 살펴보겠습니다. Mari kita melihat seperti apa sungai Efrat ini. 서아시아에서 가장 긴 강입니다. Sungai Efrat ini adalah sungai yang terpanjang di Asia Barat. 그 거리가 1700마일이나 됩니다. Panjangnya sekitar 1.700 mil. 동방과 서방, 동양과 서양의 자연적인 경계 역할을 이 유브라데 강이 하고 있습니다. Berfungsi sebagai batas, sebagai pembatas alami antara timur dan barat. 이 유브라데 강은 에덴 동산이 위치한 곳으로 추정을 합니다. Diyakini ini sebagai lokasi Taman Eden. 사탄의 유혹과 인간의 타락이 시작된 곳이기도 합니다. Tempat iblis mencobai manusia dan awal dari kejatuhan manusia.
창세기 10장과 11장을 보면은 바벨탑 sakon의 주동자 니므롯의 본거지가 바로 이 유프라데 강이었습니다. Ya, dalam Kejadian pasal 10 sampai 11 ini dijelaskan sebagai markas besar Nimrod, penggagas peristiwa Menara Babel. 유프라테스 강은 바벨론의 느부갓네살 왕이 유다 백성들을 70년 동안 노예로 부리면서 하나님의 이름을 욕되게 한 곳입니다. Ya, tempat Raja Nebukadnezar dari Babel mencemarkan nama Tuhan dengan menjadikan orang Yehuda sebagai budak selama 70 tahun. 유브라데 강은 인간의 죄악이 시작된 곳이며 사탄 왕국이 뿌리 내렸던 바로 그 장소입니다. Allah juga mencurahkan api penghakiman yang adil di atas tanah di mana dosa manusia dimulai dan kerjaan setan berakar. 그 땅에 하나님께서 공의로운 심판의 불을 쏟아 부으심을 예언하고 있습니다. Jadi ayat ini semua menubuatkan bahwa Allah akan mencurahkan penghakiman, api penghakiman yang adil atas tanah yang berdosa. 예레미야 46장 10절에 그와 같은 말씀이 예언되어 있습니다. Itu dinubuatkan juga dalam Yeremia pasal 46 ayat 10. 자, 이제 동서 전쟁의 주역에 대해서 살펴봅니다. Sekarang kita akan melihat pelaku perang timur dan barat. 유럽권과 아시아권 세력이 서로 충돌하는 전쟁입니다. Ya, ini adalah kekuatan blok Eropa dan blok Asia. 세계는 넷으로 갈라져 있습니다. Jadi dunia ini sedang terbagi dalam 4 bagian, 4 blok. 이런 일은 구약의 마지막 때에도 예루살렘을 중심으로 해서 일어났었습니다. Jadi ini adalah sesuatu yang sudah dibuatkan dalam Alkitab. 알렉산더 대왕이 죽은 후에 그 예루살렘을 중심으로 하는 중동이 넷으로 나라가 쪼개집니다. 제국이 쪼개집니다. Setelah kematian Alexander Agung, maka Timur Tengah itu terbagi menjadi 4 bagian dengan berpusat di Yerusalem. 그리고는 서로 간에 전쟁이 일어나게 됩니다. Dan antara bagian-bagian ini mereka saling berperang satu dengan yang lain. 신약 시대 마지막에도 그와 같은 사건이 일어남을 성경은 예언하고 있습니다. Dan Alkitab juga bernubuat bahwa di akhir dari perjanjian baru, maka dunia juga akan terbagi di dalam 4 blok. 먼저 북쪽은 구소련권입니다. Ya, blok utara adalah blok ex-Soviet, 그리고 남은 미국권입니다. sedangkan selatan adalah blok Amerika. 서는 유럽권입니다. Sedangkan blok barat adalah blok Eropa, 동은 아시아권입니다. sedangkan blok timur adalah blok Asia. 이미 세계는 이렇게 4개의 블록으로 나뉘어져 있습니다. Jadi dunia ini sedang terbagi di dalam 4 blok. 요 며칠 전에 그 G7 정상회담이 있었습니다. Beberapa waktu yang lalu pernah diadakan konferensi negara-negara G7. G7에서 중국에 대한 어떤 그 경고의 메시지를 정상회담 마치고 마지막 발표를 하면서 중국에 대한 경계 메시지를 남겼습니다. Dan di akhir daripada konferensi negara-negara G7 ini, mereka memutuskan untuk menyampaikan semacam satu peringatan kepada China. G7 회의를 마치고 미국의 바이든 대통령은 나토 대서양 조약국 그 나토 훈련하고 있는 곳으로 또 이동을 했다는 신문 기사가 있었습니다. Dan ketika konferensi G7 ini berakhir, dikatakan bahwa Presiden Amerika Serikat Joe Biden segera menuju ke tempat latihan dari pasukan-pasukan NATO. 나토는 서유럽 나라와 미국과의 조약입니다. NATO ini adalah sebuah organisasi internasional untuk keamanan bersama dari Atlantik Utara. 이번에 나토에서 중국과 러시아와 또 북한에 대한 경고의 메시지를 던졌습니다.
Dan mereka melontarkan semacam peringatan kepada Korea Utara, kepada Cina dan juga Rusia. 첫째는 인권 문제입니다. Pertama tentang masalah hak asasi. 그리고 민주주의가 탄압을 받고 그 공산 정권의 독재가 행해지는 그런 나라들입니다. Dan juga yang kedua adalah masalah yang terkait dengan hal-hal yang terkait dengan penindasan yang terjadi di negara-negara komunis yang menekan sistem demokrasi. 언론의 자유가 없으며 또 이 인터넷이 통제를 받는 그런 나라들입니다. Mereka adalah negara-negara di mana tidak ada kebebasan pers dan juga internet masih sangat dibatasi. 이 미국과 그러니까 나토 서유럽과 미국이 중심이 된 나토에서 러시아와 중국과 북한에 대한 경고의 메시지를 던진 것입니다. Jadi NATO mereka melontarkan semacam satu peringatan kepada Korea Utara, kepada Cina dan Rusia. 트럼프 대통령 때부터 시작해서 미국과 중국과의 충돌이 점점 더 확대되고 있습니다. Jadi ini dimulai ketika Presiden Trump masih menjabat sebagai Presiden Amerika. Ini membuat Amerika dan Cina semakin panas dalam konflik mereka. 중국이 경제적으로 크게 성장을 해오면서 군사력을 확대하고 있습니다. Ya, dengan membaiknya, semakin bertumbuhnya ekonomi Cina, mereka juga terus memperkuat kekuatan militer mereka. 이런 현상에 대해서 서방 국가들은 긴장을 하고 있습니다. Dan karena hal-hal seperti ini membuat pemerintah Barat menjadi sedikit berhati-hati. 미국과 중국 G2, 미국과 중국이 충돌할 것처럼 보입니다만은 요한계시록은 미국과 중국이 충돌하는 것이 아니라 바로 이 서방과 유럽권과 아시아권, 중국을 중심하는 아시아권의 충돌이 있을 것을 성경은 예언하고 있습니다. Jadi meskipun kita melihat sepertinya akan terjadi perang antara Amerika dan Cina, tapi sebenarnya Alkitab menubuatkan peperangan ini akan terjadi antara blok Eropa dengan blok Asia. 이것이 바로 여섯 번째 나팔입니다. Dan ini akan terjadi ketika sangkakala ke-6 ditiup. 여러분, 나토군 편성 국가들을 한번 보겠습니다. Mari kita melihat bersama-sama negara-negara anggota NATO. 현재 여러분들 지도에서 보시는 대로 붉은색으로 표시된 것이 바로 이 나토 연합국입니다. Iya, kalau kita melihat di peta, ini yang berwarna merah adalah negara-negara anggota NATO. 자, 이 나토 그 군인들 훈련하는 모습입니다. Ini adalah gambar di mana tentara-tentara NATO sedang berlatih. 자, 반면에 또 중국군 군대의 그 현대화에 대해서 또 한번 봐야 되겠습니다. Sebaliknya kita juga harus melihat modernisasi dari tentara Cina. 중국이 경제적으로 크게 성장하면서 이 국방력도 지금 같이 크게 확장하고 있습니다. Ya, jadi dengan semakin majunya ekonomi mereka, Cina juga semakin memperkuat pertahanan militer mereka. 자, 이 중국군 군대가 훈련하는 그런 모습의 사진입니다. Ini adalah gambar ketika militer Cina sedang melakukan latihan. 자, 이렇게 중국 군대가 현대화하면서 그 나라의 영향력을 지금 크게 확장시켜 나가고 있습니다. Jadi dengan modernisasi tentara Cina, Cina benar-benar menjadi negara yang memberikan pengaruh yang besar saat ini. 서방과 동방의 충돌은 피할 수가 없을 것으로 지금 예측을 하고 있습니다. Jadi banyak pengamat-pengamat dunia mengatakan bahwa peperangan antara Barat dan Timur ini akan terjadi.
지난 주일에 여러분들에게 설명했던 내용을 한 번 더 설명하겠습니다. Dan saya akan kembali mengulang apa yang saya sudah jelaskan minggu lalu. 성경은 창세기에서 시작해서 요한계시록으로 끝이 납니다. Alkitab dimulai dari kitab Kejadian, diakhiri dengan kitab Wahyu. 이것은 인류 역사의 시작과 끝에 해당되는 것입니다. Ya, ini dimulai dengan permulaan manusia dan akhir dari manusia. 자, 구약의 마지막 때, 즉 예수님이 오시기 전에 세계는 넷으로, 중동을 중심으로 세계는 넷으로 나뉘어졌습니다. Di akhir perjanjian lama, sebelum kedatangan Tuhan Yesus Kristus, dunia pun terbagi dalam 4 blok. 헬라 제국의 알렉산더 왕이 죽으면서 제국이 넷으로 나뉘어졌습니다. Jadi setelah Alexander Agung meninggal, maka daerah-daerah bekas jajahannya itu terbagi menjadi 4 bagian. 그리고 상호간에 전쟁들이 일어났습니다. Dan di antara 4 negara yang terbagi ini, mereka saling berperang satu dengan yang lain. 신약 시대의 마지막 때도 세계가 사분화될 것을 성경은 예언하고 있습니다. Dan Alkitab juga bernubuat bahwa di akhir perjanjian baru, dunia juga akan terbagi menjadi 4 blok. 우리가 살고 있는 이 시대는 이미 세계가 넷으로 나뉘어져 있는 그런 세계에서 우리가 지금 살아가고 있습니다. Dan sebenarnya kita sedang hidup di tengah-tengah dunia yang sudah terbagi menjadi 4 blok. 첫째에서 셋째 나팔은 남북 전쟁 3, 4 세계 대전을 의미합니다. Ya, di dalam sangkakala pertama sampai ketiga itu adalah nubuatan tentang perang antara utara dan selatan. 넷째 나팔, 다섯째 나팔은 핵 전쟁으로 말미암는 그러한 재앙들입니다. Sedangkan dari sangkakala keempat sampai kelima itu adalah malapetaka-malapetaka yang akan terjadi ketika terjadi perang nuklir. 그리고 여섯 번째 천사가 나팔을 불 때 동서 전쟁이 일어납니다. Sedangkan ketika sangkakala keenam ditiup akan terjadi perang barat dan timur. 신약 마지막 때 세계가 사분화되면서 서로 이런 전쟁이 있을 것을 요한계시록은 예언하고 있습니다. Jadi kitab Wahyu menubuatkan di akhir perjanjian baru dunia akan terbagi menjadi 4 blok seperti ini. 만일 남북 전쟁으로 남방왕 미국권과 북방왕 구소련권 양대의 세력이 약화가 되면은 무너지면 남은 서방왕 유럽권과 동방왕 아시아권이 이어서 전쟁을 치르게 된다는 말씀입니다. Ya, jadi jika kedua kekuatan besar Raja Negeri Selatan yaitu blok Amerika dan Raja Negeri Utara blok ex-Soviet dihancurkan dalam perang selatan dan utara, maka Raja Negeri Barat blok Eropa dan Raja Negeri Timur blok Asia akan melanjutkan peperangan. 이런 세계가 재편되는 그 상황 속에서 적그리스도가 등장해서 세계를 지배하게 될 것입니다. Jadi di tengah-tengah keadaan seperti ini, maka antikristus akan muncul dan akan menguasai dunia ini. 3년 반 동안은 평화로운 세상이 이어질 것입니다. Selama 3 tahun setengah itu akan terjadi masa damai yang sangat panjang. 그러나 후 3년 반 동안 성도들에게 무서운 박해가 주어질 것입니다. Tetapi 3,5 tahun terakhir itu akan terjadi penganiayaan besar terhadap orang-orang percaya. 적그리스도가 등장한 지 한일에 7년이 지난 후에 예수 그리스도께서 재림하셔서 세상을 심판하실 것입니다. Dan ketika masa penganiayaan ini selesai, waktu itulah Tuhan Yesus akan datang, Dia akan menghakimi dunia ini dan orang percaya akan masuk ke dalam langit dan bumi yang baru. 이것이 일곱째 천사가 나팔을 불 때 일어나는 사건입니다. Ini adalah peristiwa yang terjadi ketika sangkakala ke-7 ditiup. 일곱 대접장이 쏟아질 때 일어나는 일입니다. Ini adalah hal-hal yang akan terjadi ketika 7 cawan murka Allah akan ditumpahkan. 이 세상은 심판받게 될 것입니다. Waktu itu dunia ini akan benar-benar dihakimi oleh Allah. 그러나 성도들은 일곱째 나팔 소리에 죽은 자들은 부활하고 살아있는 자들은 변화해서 천년왕국으로 들어가게 됩니다. Tetapi bagi orang percaya ketika sangkakala ke-7 ini ditiup, maka orang-orang mati akan bangkit dan orang-orang yang masih hidup akan diubahkan dan akan menyambut menyambut Yesus di awan-awan. 일곱째 나팔에 대해서는 다음 시간에 좀 더 구체적으로 살펴보도록 하겠습니다.
Mengenai sangkakala ketujuh ini kita akan pelajari secara detail minggu depan. 오늘은 다섯째 나팔, 여섯째 나팔까지를 살펴보았습니다. Jadi pada malam hari ini kita akan belajar sangkakala kelima dan keenam saja. 지난주 첫째에서 넷째 나팔을 공부한 다음에 마지막으로 한 그 말씀을 오늘 다시 한번 반복하겠습니다. Jadi malam hari ini saya akan akhiri dengan bagian yang sudah saya jelaskan juga di minggu yang lalu. 자, 우리가 이런 나팔이 불 때 일어나는 사건들을 공부하면서 우리가 알아야 할 것은 무엇입니까? Jadi sambil kita belajar tentang peristiwa-peristiwa yang terjadi saat sangkakala ditiup, ada hal-hal yang harus kita ketahui. 나팔의 성격을 알아야 합니다. Pertama kita harus mengetahui sifat dari sangkakala itu. 나팔을 부는 목적은 하나님께서 자기 백성을 대적의 손에서 구원하시는 동시에 원수들은 심판하시는 것입니다. Jadi tujuan penipuan sangkakala adalah bahwa Tuhan menyelamatkan umatnya dari tangan musuh mereka sekaligus menghakimi musuh mereka. 나팔은 저와 여러분들에게는 하나님의 구원의 신호 나팔입니다. Bagi saya dan saudara yang percaya pada Tuhan, bunyi sangkakala adalah bunyi atau tanda keselamatan. 하나님을 알지 못하거나 하나님을 대적하는 자들에게는 심판의 나팔이라는 것입니다. Sebaliknya bagi mereka yang tidak percaya, bunyi sangkakala adalah bunyi penghakiman. 민수기 10장 9절을 다 같이 읽어 주십시오. Mari kita baca bersama-sama Bilangan 10 ayat 9, 1, 2, 3. Dan apabila kamu maju berperang di negerimu melawan musuh yang menyesakan kamu, kamu harus memberi tanda semboyan dengan nafiri dan diselamatkan daripada musuhmu. 나팔을 부는 목적은 하나님의 백성들을 원수에게서 구원하시기 위함입니다. Jadi tujuan penipuan sangkakala adalah bahwa Allah akan menyelamatkan umatnya. 만약에 앞으로 나팔이 불려진다면은 우리들은 기뻐하며 감사해야 될 것입니다. Jadi kalau kita mendengar suara sangkakala, maka kita harus bersukacita dan bersyukur kepada Tuhan. 우리를 구원하시는 하나님의 나팔이기 때문입니다. Karena itu adalah tanda bahwa Tuhan akan menyelamatkan kita. 그러나 하나님을 모르는 자, 하나님을 대적하는 자들에게는 무서운 진노의 심판의 나팔이 될 것입니다. Sebaliknya bagi mereka yang tidak percaya, bunyi sangkakala adalah tanda penghakiman. 나팔 소리는 원수들에게는 심판의 신호이나 성도들에게는 구원의 기쁜 소식, 복음입니다. Bunyi sangkakala adalah tanda penghakiman bagi musuh, tetapi kabar baik atau keselamatan Injil bagi orang percaya. 로마서 1장 16절 17절 다 같이 읽어 주십시오. Kita baca bersama-sama ayat berikut 1, 2, 3. Karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. 요한복음 3장 16절에서 18절까지 말씀을 요약한 것을 읽어 주십시오. Mari kita baca juga ayat berikutnya. Supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. 자, 그러므로 성도들은 두려움보다 희망을 가져야 합니다. Karena itu orang percaya harus memiliki pengharapan daripada ketakutan. 우리는 요한계시록에 있는 그 나팔에 대해서 공부할 때에 막 두려운 마음을 갖게 됩니다. Ya, saat kita belajar tentang sangkakala di dalam kitab Wahyu, biasanya muncul rasa takut dalam hati kita. 하나님을 숨기는 하나님의 백성들은 이 말씀들을 보면서 우리는 두려움보다 희망을 가져야 한다는 것이죠. Sebagai umat Tuhan, saat kita belajar tentang firman ini, bukannya ketakutan, justru kita harus memiliki pengharapan. 로마서 15장 4절 읽어 주십시오. Kita baca ayat berikutnya 1, 2, 3. Sebab segala sesuatu yang ditulis dahulu, supaya kita teguh berpegang pada pengharapan oleh ketekunan dan penghiburan dari kitab suci. 그리고 두 번째는 때를 바로 분별하는 지혜를 가져야 합니다. Yang kedua, kita harus memiliki hikmat untuk membedakan zaman dengan benar. 나팔이 불려지기 전에 반 시점 고요한 때가 있습니다. Dikatakan bahwa sebelum sangkakala ditiup, ada waktu sunyi senyap sekitar setengah jam. 계시록 8장 1절 다 같이 읽어 주십시오. Kita baca ayat ini bersama-sama. Dan ketika anak domba itu membuka meterai yang ketujuh, maka sunyi senyaplah, kira-kira setengah jam lamanya. 아직 나팔이 불려지지 않았습니다. Ya, memang sangkakala belum ditiup.
우리는 나팔이 불려지기 전 반시점 고요한 때를 살아가고 있다는 것을 생각해야 합니다. Tapi kita harus berpikir ini adalah waktu sunyi senyap sekitar setengah jam sebelum sangkakala ditiup. 우리는 성경 예언의 말씀을 잣대 삼아서 때를 바로 분별할 수 있어야 합니다. Jadi mari kita memperhatikan masa dengan benar dengan menggunakan kata-kata nubuatan Alkitab sebagai patokannya. 누가복음 12장 54절에서 56절을 다 같이 읽어 주십시오. Kita baca ayat ini bersama-sama 1, 2, 3. Rupa bumi dan langit kamu tahu menilainya. Mengapakah kamu tidak dapat menilai zaman ini? 마태복음 24장 45절 때를 따라 양식을 나눠 줄 자가 교회한다고 예수님께서 말씀하셨습니다. Dalam Matius 24 ayat 5 dikatakan orang-orangnya untuk memberikan mereka makanan pada waktunya. 여러분들 요한계시록을 공부하면서 우리가 때를 바로 분별하고 때에 따라 하나님의 백성 성도들에게 양식을 나눠주는 즉 하나님의 말씀을 가르치는 귀한 주의 종들이 되시기를 축원합니다. Sambil kita belajar kitab Wahyu ini, semoga kita semakin menjadi orang-orang yang bisa membedakan masa dengan benar dan menjadi orang-orang yang memberikan makanan tepat pada waktunya, yaitu yang memberikan makanan rohani yaitu firman Tuhan kepada jemaat-jemaatnya dengan benar. 기도하겠습니다. Mari kita berdoa. 지난주 이어서 오늘도 나팔에 대하여 말씀을 저희들이 살펴보았습니다. Melanjutkan pelajaran minggu lalu, pada hari ini Tuhan kami juga sudah melanjutkan pelajaran tentang sangkakala kelima dan keenam. 세상 마지막에 일곱 천사가 일곱 나팔을 불게 될 것이라고 말씀하였습니다. Yaitu tentang firman yang berkatakan bahwa di akhir zaman akan ada 7 malaikat yang akan meniup 7 sangkakala. 큰 전쟁들이 있을 것을 말씀하고 있음을 저희들이 깨닫습니다. Kami Tuhan sudah belajar bahwa pada waktu itu akan terjadi peperangan yang sangat dahsyat. 일곱 천사들이 일곱 나팔을 불므로 일어나는 이런 엄청난 사건 속에서 우리는 하나님의 구원을 바라보게 하여 주옵소서. Tuhan, di tengah-tengah peristiwa-peristiwa menakutkan dan dahsyat yang akan terjadi ketika sangkakala ini ditiup, tolong kami agar kami Tuhan tetap memandang kepada keselamatan daripada Engkau. 일곱 나팔은 하나님의 백성들에게는 하나님의 구원의 신호 나팔이라는 것을 저희들이 공부했습니다. Tuhan, kami sudah belajar juga bahwa ketujuh bunyi sangkakala ini adalah bunyi pengharapan, bunyi keselamatan kepada kami yang percaya kepada Engkau. 장차 이런 일이 일어날 때에 때를 바로 분별하고 하나님의 백성들에게 때를 따라 양식을 나눠주는 참으로 지혜로운 청지기들이 다 되게 하여 주옵소서. Ketika hal-hal ini terjadi, tolong kami Tuhan agar kami dapat membedakan masa dengan benar dan menjadi hamba-hamba-Mu yang dapat memberikan makanan dengan baik kepada domba-domba yang Engkau percayakan kepada kami. 예수님 이름으로 기도드립니다. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 아멘. 감사합니다. Terima kasih, terima kasih.